Mój napríklad do fašistickým času, to je mi tu na tym kniežím dvore, pan kus ten dživa riadoval, těch ľudí zasadžoval, a pan sú boli, i odili te hačišťa, te vúky, a te syno jeho bylo suché, te dobialo nuc, a to je bylo rúne Bože čiva štvrtka, te svedčivo štvrtka, a te žony porsu boli, te robočanky po katolských, sú brali muce rady nič povojiť. A naš na ne pravi, budeme te syno nic brať. Ach, ne možeš ti to tak činiti. A da on pravi, da džiče, juce še der ja ne vedro, da džimo juce te syno nic brać. A zaborno je on dobiał šinč na Ortenburg, tam je štapo była. A to jeszcze ja wiem, kaj on nie w szkole som večer, a se jeszcze do karbitlampe, frišne karbitnuc činil, zorom počme po domoj pojedzie, zođe to sviječić. A ponu ne doma šeju, tu ne doma šeju, naša bača strahočiva, a ta susodka, ta četa po neje seđava, a da su oni take ladali z dnu boranec, diđe na svica šijeć. Ten ta skorniču take jezdivo nejo. A tu ne on šijel, a ja sam po njemu na rođenju sam ukrnula. Dok je on te žene dal kemšić, a ne su te synom, tu ženu zvali, je on vodke štapo bite vodval, tu nie był co krybiec bite. Piszczał on doma. A ponie on dobiał tam kniżkę szynć na rodzina, bo a ponie on doma pojeda nasze baczeri, tu żeby tu nie się zamówił, tu nie to wiedział, to ja ta szwester Gertrud nuc dała, to była taka faszystka. A tu nie mi co 50 rywno dać za to, no. A ja pa nisam brał, na nasze mačeri pojedał. A da je ona praviła, čuma nisi zau. Ten je vele penis. Takie rozdzielio, no. Nie, ja se to nie do zapłacić za to, co sam ja tam siebie odwał. Ale 50 rywno, ten vele penis. A nasza mać mówiła, no, čuma nisi brał. Nie, to ja...